Rosja! Koniec wojny! Koniec wojny! My wzięli Berlin! Koniec! Ura! Mam coś dla was. Zdobyłem z narażeniem życia. Jak Boga kocham. W lesie strzelali. Wili się dziura koło dziury. Spytajcie porucznika. Dobra, dobra, daj. Nie bujaj. To nie wierzycie? 5 kilometrów stąd, po drodze polewaj, do Rutendorfu. Stary, polewaj. Trzeba zobaczyć, kto się tam włóczy. 2 ludzi na patrol. Kto na ochotnika? Ja. To drugi. Zanim wrócimy, to po spirytusie wspomnienie się ulotki. Mogłeś zostać. A, mogłeś, mogłeś. A jakiego czorta zgłosiłeś się na patrol? Nie poszedłbyś ty, ja bym też nie poszedł. Ślubu ze mną nie brałeś. Ty, a po coś ty się zgłosił, powiedz. Wyknąć świeżego powietrza. Dawno w lesie nie byłem. Ślepy nie jestem, Grzegorz. Pilnuj swojego nosa. Nie cieszysz się, że przeżyłeś? Od Boga idziemy razem w jednej kompanii, sierżanta, się dochrapałeś krzyża walecznych. A ja nie dochrapałem się niczego. Wiesz, tak sobie myślę, na czym ci właściwie zależy? Na awansie, na medalu? A może na sławie, co? Hmm? Czego ty chcesz? Pogważyć. Tak sobie pogważyć, jak grodnianin z wołyniakiem. U nas na Wołyniu powiadają, strzeż się bliźniego, bo za język ciągnie. Nie powiem ci, jak u nas mówią o takich jak ty. Wołyń, Wołyń. Ja też nie mam gdzie wracać, a wystarczyło 15 kilometrów za Niemen. Znam tam każdą dziurę w płocie. Też tam coś zostawiłem. To dlatego mam pójść pod łopatę, że już tam nie wrócę, co? Ja bym tam nie wrócił. Nawet gdybym mógł. Ty byś nie wrócił. Jakiej ty cholery przyczepiłeś się do mnie? A nie ja gnałem z granatami na bunkry pod Pilicą. Myślałem, że cię w chustkę do nosa nie pozbieram. I tak cud, że się wygrzebał spod tej kupy ziemi. Tylko ręka ci wystawała. A szkoda, co? Czy ja wiem? Wiesz. I dopiero tam połapałem się, na czym ci właściwie zależy. Kompania pogrzebowa nie mogła ci oddać tej drobnej przysługi. Pecha miałeś, sierżancie. No mów. Milcz. Milcz. To jest spacerek? Czy patrol? Trzymaj broń jak należy. I zjeżdżaj na drugą stronę drogi. Ale już. Sierżancie! Melduję obywatelu, sierżancie, nogę obtarłem! No zaczekaj, jak pragnę żyć! Zuję buta! No to zuwaj, czołem!
Sam nie pójdziesz. Czego ty mi depczesz po piętach? Sam nie pójdziesz. Po co? Bo nie pójdziesz! Kusztykasz jak paralityk, iść do domu, sam sobie dam radę. Nie trosz się tak o mnie. A zresztą to moja noga. Mam prawo robić z moją nogą, co mi się podoba, nie? Ja nie myślę się wlec. Wracaj do kwatery. No dobrze, bądź spokojny. To rozkaz, stolarczyk. Mam gdzieś twój rozkaz. Zamelduję kapitanowi. A melduj, komu chcesz. Mówicie do sierżanta. Stój! Grzegorz. Masz jeden sposób. Przystaw mi pepesze do łba i rąbnij. Inaczej nie dasz rady. Oszalałeś? Nie ja, Grzegorz. Ktoś tu oszalał, ale nie ja. Ale we dwóch, zawsze raźniej, sierżancie, nie? To na dziś zamówiłeś swój pogrzeb, tak? Czy ty stale będziesz się pętał za mną? Ech, razem spaliśmy na śniegu pod gołym niebem, z jednej michy jedliśmy. Nawet trzy mieliśmy wspólne. Odczep się. Słuchaj, do dziś miałeś szansę, chlubną jak jasna cholera, do ostatniego dnia wojny. A teraz co? Amen, koniec. Nie udało ci się polec na polu chwały, kawalerze Krzyża Walecznych. Pamięci nie wydłubiesz. To nie drzazga pod paznokciem. Przywiozłem dla nich koszyk jabłek. Przed domem nie było nikogo. A drzwi od dużego pokoju jakby uchylone. Widać kawałek stołu, róg krzesła, piec. I nad podłogą tak z metr, a może nawet trochę więcej niż metr nad podłogą, jej żółte pantofle, żony. Trochę wyżej buty Zenka. Małgosia była boso. Zielone stopy od trawy i takie. Ściebła trawy między palcami na jednej belce. Strop mocny, z dębiny, z dębowych desek. Pacyfikacja. Franek. Franek, czy możesz mi wyświadczyć drobną przysługę? Mogę, no. Odejdź, Franek. Zostaw mnie. Ja nie mam zamiaru pamiętać się po nocy na patrolu. No weźże się w garść do cholery! Niańka. I w drogę. Gówniarz.
Psia krew. Niewiele brakowało. Z bunkra, sukień syn. Ale to kiepski strzelec, miał nas jak na patelni. Cholera, że granatów nie mamy. Katiuszy też. Moździerza też nie mamy. Ty przydoby się bombowie, co? Eskadra. Też masz humor? A co, mam z pepeszą zapychać na bunkier? Słuchaj, bez granatów nie damy rady. Grzegorz, tym rowem można się wycofać. No, masz rację. Tyszor i po posiłki ja go będę miał na oku. Ale ja mam opartą nogę, to ja zostanę Tyszor. Kto to rozkazuje? Grzegorz, nie da rady, nie pozbędziesz się mnie. Nic nie znaczy, ale może jesteś. Och! Zwykła wiesz. Ich bin gefangen. Czego on chce? Boję się twojej pepeszy. Przyznaj to. Wrócę. Zamknij się! Ich bin gefangen. Ich bin gefangen. Przyznaj to. Powiedz mu, Grzegorz, niech się zamknie do cholery. Rusen. Rusen sind gut. Keine Rusen. My Polacy. Polnische Soldaten. Polen. Polen sind gut. Ja. Polen schießen nicht an die Gefangenen. Polen sind gut. Dzień dobry. Co on powiedział? Dzień dobry. Ale co przed tym powiedział? Polacy dobrzy. Polacy do jeńców nie strzelają. On to niby do wróbli strzelał. W całej Europie tylko na wróble polował. Wszystko. Ty go spytaj, dlaczego do mnie nie strzelał. Wszystko. Pusty magazynek. Pusty magazynek! Pusty! Sind ein braver Soldat. Ungewöhnlich braver Soldat und ungeachtet, dass Sie mich gefangen genommen haben. Ich gratuliere Ihnen. Ich bewundere Ihren Mut. Co on gada? No mówże, co on gada! Podziwia twoją odwagę. Każ mu zamknąć pysk. Przecież milczy. Ty, szwabie, zamknij gębę na kłódkę, bo pożałujesz. Verstehen! Jawohl.
Diabol. Myślałeś, że go zastrzelę. Nie, bracie. Z nim jest wszystko w porządku. Z każdym jest wszystko w porządku. Najpierw mordował, a teraz się łasi. Najpierw wieszał, a teraz z ręki będzie jadł. Wieszał. Z nim jest wszystko w porządku. No co, wieszałeś? Wieszałeś? Ja wolę. Dzień dobry. Dzień dobry. Nie bądź łajdak. Ale o co ci chodzi, Grzegorz? Z nim jest wszystko w porządku. Z każdym jest wszystko w porządku. Żaden nie strzelał, żaden nie podpalał. Żaden nie wieszał. Taki sam żołnierz, jak i my. Zwykły żołnierz. Soldat. Kamerad. Ja. Kamerad. Wir Soldaten sollen Kameraden sein. Ja. Sie haben recht. Odprowadźmy go. Chwileczkę. Odprowadźmy go natychmiast. Franek. To jest mój Niemiec. Co to znaczy? To znaczy? Ja go wziąłem. Ty siedział w rowie. Ja przeszedłem się po niego. Ładny kawałek drogi. Jak cię zwać? Frycu, co? Jak cię nazywasz? Name, verstehen. Name. Leutnant Schulz, 16. Infanterieregiment. Powinni mu dać generała, strzelał do ostatniego naboju. Zarowe szwabisko. Chciałeś, Frycu, mieć jeszcze dwóch na rozkładzie. Jeszcze dwa solidne trupy w kochanym niemieckim lesie. Mało ci było, co? To palisz? No pal, kamerad! Dankeschön. Siadaj. No siadaj, kamerad. Mało ci było. Jeszcze o dwóch. Za mało. Ja. Soldat. Kamerad. Das ist die größte Wahrheit auf dieser abscheulichen Welt. Ty, Grzegorz, co on mówi? Największa prawda na tym biednym świecie. Co za prawda? Żołnierz żołnierzowi będzie bratem. Pusty magazynek. No to cała prawda. A ty go spytaj, czy on ma żonę. Co? Po co? Siedzę z kameradem, palę fajkę. Chciałbym wiedzieć, jak się kameradowi powodzi. Obcego tytoniem nie częstuje. No spytaj go, Grzegorz. No? Haben Sie eine Frau? Natürlich. Kann man sagen, ein ganz schönes Weib. Schlank. Graue Augen. Blondine. Und ihre Frau? Wie geht's ihre Frau? Fryd cię o coś pyta. Grzegorz.
Nie mam żony. Keine Frau. Sie ist tot. O, es tut mir leid. Es tut mir schrecklich leid. Verfluchter Krieg. Co on powiedział? Blondyna. A dzieci? Czy ma dzieci? Zapytaj, Grzegorz. Nie. Nie będę więcej o nic pytał, rozumiesz? A ile twój Zenek miał lat? Nie powiedziałeś mi, Grzegorz, ile twój chłopak miał lat, kiedy... Haben Sie Kinder? Ja, zwei. Ein Bube und ein Mädchen. Chłopak und dziewczynę. Der Bube ist ein Witzbold, verstehen Sie? Und Töchterlein... Ein Moment. Ich habe ein Foto. Ich werde Ihnen ein Foto zeigen. Bitte. Co jest, Grzegorz? Fryc pokazuje ci fotografię. No obejrzyj, bo się kamera to obrazi. Pokaż. O, ładne dzieciaki. Ładne, tłuste szyń. Szyń, Frycu. Chłopak z 8 lat. Niczego sobie. Taki ładny uśmiech, żywe oczy. Na mądrale wyrośnie. Wiesz, a ta mała to wcale do naszego Fryca niepodobna, chyba do matki. Smakuje jej to jabłko, jak Boga kocham. Uśmiecha się. Przestań. A jakie to jabłko? Pewnie złota Reneta, co? Albo może jak... Przestań. Was ist los? Etwas schlecht? Ach, ty niemiecka cholero. Ich habe Ihnen nichts Schlechtes gemacht. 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 Nein! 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 Schieß nicht! Nein! Nein! Twoja wola, Grzegorz. Ale obyś tylko nie żałował. Na twoim miejscu ja bym go rąbnął. I cześć. Ja też. Gdybym coś z tego miał. Mało ich zabiłem. Gdybym poszedł mścić się, to może miałbym swoją radość. Ale nie po to poszedłem. Oddaj mu jego dzieciaki. Jak chcesz. Trzymaj, Frycu. No bierz, bo zdechniesz ze strachu. Trzeba go odprowadzić. Trzeba go odprowadzić, Franek. Grzegorz, zawsze zdążysz umrzeć.
Spróbuj żyć tylko dla siebie. Nikogo nie masz? Nikogo? Więc nie masz nikogo. Nikomu nie jesteś potrzebny. Tobie, Franek, do zadawania idiotycznych pytań. Nic tu po nas, Frycu. Dlaczego się garbisz? Nic tu po nas, mówię. Rozumiesz? Ich habe Ihnen nichts Schlechtes gemacht. Ty głupi, Bogu ducha winny, Frycu. Nie mogłeś zostawić dla mnie tych kilku kul? No, w górę łapy, Hände hoch, i ruszaj.